Lukurokno bomo hai message kwcharna muchungo. Tini to 20 tarik December, 1434 chini Tring bisi kwtalno lamjak sukmani panda chwng ekdin age no khlai rwkha. Khwnabo cholinai oro. Mo Tring bisi kwtal somporke to chwng abono ma sao je chini Raja Hamtorpha 118 nombor Raja 1434 bochor age chini calendar snamlangmani ebong 22 December chini prothom New Year ni day, bono chwng lamsoknani bagwi Tulasikogo Asarambari joto borokni pokkhe kaisa chwng central program chengkha oro haikhe. Chwng bai phai manjak phaikha chini borom gwnang EM Ananto Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, DM Chandni Chandran, SDM, SDFO rok tongo. BAC chairman, zonal chairman agosong borok jotono tongo haikhe. Taklaini Tring bisi kwtalni chini message omo wngnai. Hukumu tei chini dophani kwmai thangmani jotto chini laibumano chwng ma rutuknai. Ebong chwng je Tiprasa, chini dopha je Tipra, chwng abono promote ma khainai, buino ma sinirnai. Chwng tini salo aswk tongthogo, chini DM hai bwrwi tini rignai borok kanwi oro phaino nuk khna hai. Enani message o ang omo sakha, chwng jodi chini hukumu tei tongmungno chwng kaham khe twi dului tongkhai, chini SDM bo bwrwi, SDF bo oro bwrwi, borok bo agami din rignai borok kan phainai hinwi ang ma sakha. So chini dopha ayuk lokthung, chini hukumu ba chini culture no buibo hamjakthung, mabo ma hamjaknai hai se, dophano ma sininai, dophano thansa ma tong. Hambai.